Já, við ætlum núna að skoða áfram samfellt föll og bæði að taka fleiri dæmi og kíkja á einhverja reglur það. Og það sem við ætlum fyrst að skoða að það hvað gerist ef við tökum tvö föll sem eru samsett úr ef við tökum föll sem sett fall sem er samsett úr tveim föllum. Og þá þetta þannig að innra fallið okkar að það g. Þannig að við segjum þá bara ef við ætlum að láta x stefna á a í öllu saman og við setjum fyrst inn í g af x og ef að markgildi þar þegar x stefnir á a ef að það jafnt og einhvern stóra l og svo ætlum við að taka þá útkomu og setja hana inn í f þannig að auðvitað að sagt hérna og f af x er samfellt fyrir x jafnt og l að þá gildir bara út frá reglunum sem voru með fyrir markgildi að markgildið þegar x stefnir á a af f af g af x samsetta fallinu að við máttum reikna þetta markgildi þannig að byrja bara á því að taka markgildið af g af x þegar x stefnir á a og setja það svo inn í f. Þannig að þetta var samkvæmt reglu þar, bara f af markgildinu þegar x stefnir á a af g af x. Svona. Og það var bara jafnt og f af því markgildi og við kölluðum það stóra l. Og þetta segir okkur þá að ef falli g er samfellt í punktinum a sem við byrjum með hérna útkoman þar þetta stóra l og ef að f er samfellt í gildinu stóra l að þá er samsetta fallið samfellt. Þannig að við getum sagt bara þar með gildir eftirfarandi og það í rauninni reglan þá sem ég að skrifa nú niður núna. Ef fallið g af x er samfellt í x jafnt og a og f af x er samfellt í og það sem við setjum inn í f það útkoman úr g þannig að f af x þarf þá að vera samfellt í g af a að þá samsetta fallið f bolla g samfellt í x jafnt og a. Það ekki x jafnt og a, það það sem ég set inn í samsetta fallið, setja fyrst inn í g og fæ út útkomuna gefa og ef að f samfellt þar og gefa samfellt í upphafi að þá samsetta fallið samfellt og þá við getum tekið bara smá dæmi til að sjá hvernig þetta
nýtist okkur að við getum tekið eitthvað dæmi þar sem við erum með sem H af X jafnt og E í veldinu X öðru plus fjórir að þá getum við sagt sem svo að þetta sé samsett fall, við setjum fyrst inn x og reiknum út x yfir plus 4 og svo tökum við útkomuna og reiknum e í því veldi. Þannig að þetta fall hérna, það samsett úr þá g af x jafnt og x í öðru plus 4 og síðan tökum við þá útkomu og setjum inn í f og ég gæti sagt að f af y jafnt og e í veldinu y en nafnið á breytistærðinni skiptir engu máli þannig að ég get alveg sagt f af x jafnt og e í veldinu x og h af x það samsett úr þessu, er það ekki? Þannig að h af x ekkit annað en bara samsetta fallið f af g af x. Ekki, svona. Nú, þá get ég sagt að það samsett úr þessum tveim föllum og þessi tvö föll eru samfelld f af x og þau eru samfelld meira sig allstaðar, þannig að við þurfum ekki að hirða sérstaklega hvaða gildi þetta eru. F af x og g af x eru samfelld allstaðar. Og því h af x samfelld allstaðar. Líka. Nú þannig að þá erum við búin að safna saman hérna ýmsum reglum sem að gefa okkur það að föll sem við erum með eru samfelld. Bæði voru það grunnföllin að þau eru samfelld mörg hver og yfirleitt það sem þau eru skilgreind nema ef að maður lendir í einhverjum vandræðum með að deila með núlli og síðan höfðum við gátum tekið þessi grunnföll tvö samfelld föll og lagt þau saman og þá var áfram samfelld tekið mismunin, margfaldaðu saman og deilt öðru í hitt og núna fáum við sem sagt að ef við búum til samsett fall úr tveim samfelldum föllum að þá útkoman samfelld fall. Þannig að þá þetta í rauninni orðin þannig staða með þau föll sem við komum til með að fást við í þessu námskeiði að öll föll sem við erum með að þau eru samfelld nema þá að það sé eitthvað sem blasir við eins og að fall sé ekki skilgreint, það sé að deila með núlli eða eitthvað þess háttar. Nú, ég ætla að taka hérna eina skilgreiningu til viðbótar bara til þess að hérna hafa það á hreinu, bara sé að við erum með eitthvað fall sem ekki skilgreint allstaðar og kannski bara skilgreint af einhverju bili, þá spurningin hvað við eigum við með því að falli sé samfellt á bilinu. Og þá ætlum við að skilgreina þetta þannig að við segjum að fallið F, það er samfellt á bilinu, lokaða bilinu frá A til B. Það er kannski rétt að skrifa það.
Það samfellt á þessu lokaða bili ef F er samfellt á opna bilinu og við skrifum það þá svona undanstiljum endapunktana og nú fallið bara stilgreind á þessu bili frá A til B þannig að við getum ekki talað um það að taka markgildið af fallinu þegar x stefnir á A heldur bara þegar x stefnir á A frá hægri því að það ekki skilgreint sem sett vinstra megin. Þannig að þá látum við okkur það að duga að markgildið þegar x stefnir á A frá hægri þannig að stefnir á A plus af f af x það sé jafnt og f af A þar sé jafnt og fallskildið og markgildið þegar x stefnir á a mínus, nei, á b, það var hinn hægri endapunkturinn og það stefnir á hann bara frá vinstri inn í bilinu og þegar x stefnir á b mínus af f af x að það sé jafnt og f af b. Og ef við tökum bara dæmi um þetta að þá getum við hugsað okkur að taka einingarhringin sem hefur jú jöfnuð bara x yfir plus y yfir jafnt og 1 og við erum þar ekki með fall nema við skiljum í sundur efri og neðri hlutan þannig að við skulum taka sem dæmið okkar hérna bara f af x væri jafnt og efri hlutin, það er að segja jafnt og kvadratrótin af 1 mínus x yfir svona að þá er það þannig ef við teknum þetta upp að við erum með sem sagt hálfan hring hérna svona og fallið er ekki stilgreint ef x er stærri en 1 vegna þess að þá erum við með kvadratróta negatífri tölu og heldur ekki ef x er minna en mínus 1 og þá ætlum við að segja sem svo já við vitum að fyrir öll x sem er á milli mínus 1 og 1 það er þessi ekki gildin í endapunktunum, þá er þetta örugglega samfellt. Því þetta er bara 1 mínus x yfir sem er margliða og kvadratrót af henni, þannig að það er allt í góðu lagi. En þá þurfum við að segja hvað eigum við með því að það sé samfellt hérna í endapunktunum, báðum megin, vegna þess að við getum ekki tekið margildið þegar x stefnir á 1, af því að þá værum við að taka það bæði í gegnum gildi minni en 1 og stærri en 1. Þannig að það sem við látum okkur þá duga hérna að það er að x stefni á 1 hérna bara frá vinstri og hérna megin ætlum við að láta duga að x stefni á mínus 1 bara frá vinstri. Þannig að við segjum þá sem sagt hérna að þetta fall hérna f af x að það er alveg örugglega samfellt á opna bilinu frá mínus einu og upp í einn og svo höfum við að markgildið þegar x stefnir á mínus einn frá hægri, þar sem mínus 1 plus af f af x að það er jú bara 0 sem er jafnt og f af mínus 1 og
Og við höfum að margildið þegar x stefnir á 1 mínus, þar sem frá vinstri, að það líka jafnt og 0 sem jafnt og f af einum. Og þá dugir þetta þess vegna segjum við f af x samfellt á lokaða bilinu. Frá mínus einum og upp í einn. Og þá notum við hotklofan til þess að tákna lokaða bilið. Já, við skulum taka eina reglu hérna í viðbót stuttlega og þessi regla kölluð milligildisregla eða á enskunni intermediate value theorem og hún getur stundum komið að notum í dæmareikningi að þá segir hún sem sagt að ef fallið f er samfellt á lokaða bilinu a koma b og tvöfalt vaf tala á milli f af a og f af b að þá er til tala C sem á þessu bili hérna frá A til B þannig að F af C jafnt og tvöfalt af. Ok, nú hvað segir þetta okkur? Það segir okkur einfaldlega að hérna eitthvað sem er hent út að skoða mynd. Sko, þá þetta þannig að ég með eitthvað gildi á x hérna sem a og ég með eitthvað gildi á x hérna sem b og falsgildið hérna í a að það þá f af a og falsgildið segjum í b hér f af b og ég kannski setja einhverja punktalínu hérna á milli, svona. Og þá segir þessi regla mér að ef ég með einhver gildi tvöfalt af sem hérna á milli, að þá hljótið fallið að taka þetta gildi einhvers staðar á bilinu frá a til b. Það að segja að
ef ég tek gildið í tvöfalt af hérna svona, segir sem svo að þetta bara einhver lárétt lína að gildinu tvöfalt af að þá útilokað að ég geti tengt saman þennan punkt hérna a, f af a við og þennan punkt hérna b, f af b öðruvísi sem ég skeri þessa línu einhver staðar í einu eða fleiri tilvikum þannig að allavega lítur þetta verða þannig að ég lít einhver staðar að fara að þurfa að skera þessa línu og í þessu tilviki með þessa tekningu sem ég með hérna að þá þetta punkturinn C sem ég með hérna. Og það getur alveg verið hagnýtt að nýta sér það ef maður með tvo punkta A og B og maður veit gildin þar að ef við höfum eitthvað gildi hérna á milli falsgildana þá hljóti fallið að taka það í einhverjum punkti. Og við skoðum það aðeins nánar á eftir en þá getum við notað eða hérna sett fram svona svo kallaða helmingunar aðferð til þess að finna núllstöð fyrir fall sem akkurat byggist á þessari milligildisreglu. Við skulum láta þetta duga núna í þessari upptöku. Takk fyrir.